Yang laki din! I-live ko man kit di pa nagtrabaho tayo. Ha? Live nga ibagbagamot lakay? Wan bakit? Tapno isuman pa dagiti mainayon na followers ko iti Facebook. Adumat kit di Hanggang no adda pa'y mainayon, di nagsaya atayin. Ay, kadwan Ag-live ka nga rod tapno umado ti followers kan viewers mo. Mabait lang nga rod taala at distan. Rugi akong ti ag-live. Anya ka matilan Nabayag ka dito yan. Ngam saan ka pailaan nga nakasursuro? Saan mo pailaan nga mo dagiti aramidem? Ay, sorry Manong. No daduma ngamin, agpaisuro ka. No adda maisurukan ka, denggam anaimbag. Ay, wala ni. Gusto ti bagbaga ti asawak kan ka. No adda ngamin maisurukan ka, denggam anaimbagwan. Sorry po. Sana kasta sorry laang. Denggam anaimbag kunak. Tapno ammom ti aramidem. Sana kasta puro palpak. Mangimbayag kay ti trabaho. Anya? Ay, palalo magtanda gijay nga agasawa. Apay nga taakas jay ti ugali da. Bay amlaeng, idi pa'y kasjayan ti ugali da, naglaing da nga agdilaw, kunamla no isuda ti kalaingan. Oo na yan. Amin mat apagtrabahuan, no agdadamo ka, kat adalampay nga umuna. Apay, isuda nga ta ididamo da asumrak iti kasta at trabaho, kat nalaing dan adagos. Day nga rod, saan da panunutan a nagrugrugi da mat idi akasken ka. Ay, kasjay dagayam, kasla isuda ti kalaingan. Nagalas pa'y ti pamay andamang isuro ti kakadwada. Nagsakit tinakam ko, iti inaramid day jay adino kanya. Nakalive da pa iti Facebook, ado ti agboy-boya. Sakit ijay na nga imbaga, anabulanan akon iti kastoy at trabaho, ngam sa anak kan ang makasursuro. Ay, una yan. Nalabos at talaga ti ugali da. Iso nga ado ti maas-asar kadakwada iti kasdi nga ugali da. Saan laeng nga ijay ayan ti department tayo, uray ijay management. Kasta ka di? Wala ni, ado ti aking kagura kadakwada, gapu iti ugali da. Ako namla no isuda ti kalaingan. Gambay amlang, addan tulat ta. Aywan, saan nga amin nga aldaw kat kukwada? Nga lakit di? Nagalas at talaga ti ugali dagiti nga agasawa. Un nga rod, kunamla no isuda ti kalaingan ijay trabaho tayo. Anya laki din. Imbis nga isuro da iti nasaya at nilanay. Saan mo? Tay babayin da pa iti Facebook live. Anya nga iti kaya dasaway. Ag-live da iti Facebook. Sada ibabayin di tao. Tapno la ipakaammo da iti viewers kin followers da. Nga isuda tinalaing. Kasta ka day. Kasta talaga, pabida dalaunay. Amin tayo kat napadas tayo tinagrugrugi. Iso nga ammo tayo, asaan tayo analaing adagos, idi kasarsarak tayo iti dayto at trabaho. Di da mapanunod da ito. Gaputan nagari iti panunod da nga isudan ti kalaingan. Kalaingan nga, salbag kidi. Ado ti mas nalalaingam isuda. Ngam awan tinangag tayo nga imbagada nga isudan ti kalaingan. Ay, una yan. No apay mat akastada Masapol da pa'y ti mangibabain iti Facebook live. Iso ang nagsakit tinakam nila ni. Sapay nagpadaan da nga agasawa. Ay kit ore asino mo ta. Agsakit at talaga tinakam na. Anya ka matan? Talaga saan ka makauawat? Ha? Imbagak matkan ka akastudya ramidam. Ngam talaga saan mo mauawatan? Ay, sorry ma'am. Ulit taklaangan. Unay kan? Talaga saan ka makauawat? Manon adaras nga insurok kan ka. Ngam aging ga ita, awan latta tinagbaliwan ti trabahom.
Anya lakit din aya. Anya? Ala, ulitam tinaramid mo. Uwan, ma'am. Ay na, nagsakit at talaga tinakam ko sila. Bay amon. Di mon panunutan ta ma-stress ka laang no iso akanayon tilaglagipem. Amom, saan laang asikati nga ramidan da iti kasta. Adon timbabain daan nagtrabaho ditoy. Kasta ka di? Wen, iso nga iso ti makagapo no api ang nagpapanaw dagiti dadduma ang nagtrabaho ditoy. Gapoy ti nagalas nga ugali da. Nagalas ti ugali da. Mabalin naman nga isuro kan ibaga iti nasayaan. Ngam saan man? Masapul na pa'y nga ipukkaw. Tapno ang mangagdangata iji bangir a department? Katuan, tapno ipakaamuna nga iso ti kalaingan. Ngam di nalaam mo nga amin damat iji bangir kat marururod kadakwada. Ay, aglablabos dan. Addan tulat tamot ti aldaw da. Saan laang amay may sa ti aldaw kunak tumat? Ay wen, day tati kanayon mo nga ikarga iti panunot mo. Saan laang amay may sa ti aldaw, Lani? Kan, saan nga amin agundaway kat kukwada? Bakit? Kanya nga tano lumaban na. Ha? Kasano lumaban ka manan kat naabak kamat idin lakay? Saan arumbang amapukawan ta itinamnama bakit? Kat adakin ka Wan bakit? Pay-paysok man ti lumaban ita. Anya ti ammom, no itatigundaway ko ang mga abak. Ket numapasamak da ita. At danton tinayon ti income, ken makagatangak to iti baro alugan ko. Anya? Wan bakit? Saan nga imposible mapasamak da ita? Iso nga inton bigat matlaang, inak-ag-file iti COC. O sige, suportaran ka iti dayta a planom lakay. Pakawanan, sino nga ta tinamnaman na magibutos kin kwa na bilang laang? Day tangarod angkal. Kaslago uyo. Nagiinom da ka nung araw iti kalman ni Jetersina ni Pureng. Nakuna ka ni Dino no bilang tamangabak. Amang iruwar adagaw sa iti baro alugan. Ah, kayat na asawan. Serkan na lang ti politika. Tapno agpabak na. Ay nagdakas mo na panggap angkal. Dakas at talaga ti panggap na. Sa bagay, amin na dakas sa panggap. Kahit saan ngagbaligay angkal. Ay, what? Husto kay ti dayta nga imbagambal. Amin na daki sa panggap. Kat saan ngagbaligay. Nang runa, ta idipay kat ado ti inap-apakin nagararamidan na iti dagas. Duwada nga agasawa. Nagturid nga rin ang kalalumaban. Mala, para makita, ito umay nga eleksyon. Isupay adapay laganas na alumaban, kat amo na itibagi na nga ado tinapasaktan da nga agasawa, kan adon tinagararamidan da iti saan anasayaat. Anya laki di? Yung sa bagay, mangnam na madalata iti milagro. Miracle iso, ay pakanawam. Anyat amo tayo no agmilagro kat mapagasatan ang mga bak. Malay natin. Oho, jaklapatyan man. Iti kasjay a kinalastog da, kan kinapangas da iti publiko. Imposible akayat ti tao nga agturay ti kaskan kwa na. Wun, maabak day jay. Maabak kumakit di Sapay la ko ma. No mangabak day jay, sigurado nga adda alumastog da nga agasawa. Ay sigurado day ta itanto pay laang asaan anangabak. Kat nagrurutap ti kinalastog da. Nakarkaron tulangan ano bilang tamangabak. Anya lakit din. Ay,
Panervyos. Apay anak ko nam dayta. Tama ka pa danagmat ngamin. Kasano nga tano saan ang mga bak ni Dino kas board member. Ha? Sapay nagdakkel ang tigastos mi manipod ng rugi ti kampanya. Nagkurang pa ti budget mi. Kan nakautang kami ti agduduma kabagyan nila kay iko. Kasta ka di? Ay kat talaga kasta. Ngam awan ti rumbang apagdanagam. No amom iti bagim nga awan ti napaspasaktan nyo ti riknada. Anya? Ti kayat ko asawan. No amuyo iti bagiyo ang nagbalin kayo anasayaat. Kan, no amu ti tao at ti idardariragyo kat ti panagserbiyo kadakwada. Awan pagdanagan nyo. Si kakit di mat, tila sasawam. Ingka man lang trabahon. Salpag ka. Anya? Manulaang nga aldaw, panagbubutosan ngam kastapay lang ti bagbagam kanya. At adala ang ama istresak din ka. Panaw! Nagturad ka matin anang ibagay ti daytakan ko, ana? Naturadak kay sumatipod no. Ay, sapay la ko mata maabak. Sapay la ko ma. Maabak ka talaga dayjay. Danag mun aya. Tapno ammom, ado ti mangibagbaga asapay la ko mata maabak. Ha? Ammo nga minti kaaduan, ano bilang man ta mangabak, sigurado ang mangibaddak da iti pada na tao. Ad-adda abo mabati pa nagkita na iti daduma a tao. Ngam kasla sinigurado damot ang mga bakda kano. Iso kano mo ti mangibagbaga nga ado ti suportado kan kuana. Anya? Oho, jak lapat yan dayta. Mamati aktulaang numalpas ti panagbubutos ket mangabak. Anya lakit din. Amin dagiti bannog bagay. Awan, sa anak pag-asatan. Saan pa'y siguro nga itatigundaway ko? Lakay, kasanong dagiti nagdadakkel agatad nga inututang ta iti agduduma ta tao. Day tangarod ti pampanunutag. Parikot ko no sa dino ti pangalaan iti pagbayad. Kan parikot ko no kasanumanan amang rugi. Kasano da ito yan, lakay? Napanmad amin na kwarta idi pa nagkakampanya. Siniguradok ngamin ang mga bakak. Iso nga inroar ko amin na savings. Kan nakautang tapay. Parikot itano kasanon. Nyangay nga rod. Kat isumot ti resulta. Tinamnamaag nga ag numero 1 ako. Nagbalin mat adwa nga 1. 11. Una yan. Mala, gusto lakay. Adan tulak ta. Saan pa'y nga ita? Magdangla ka na. Wala ka nang magagawa. Magdangla ka na. Natalo ka na. Natalo ka na. Wala ka nang magagawa. Magdangla ka na. Naabak na. Abak mayat-mayat. O sige, mayat. Idita mo ta i-release mo man. Ay, wala nang. I-release ko na talaga. Ang mga nuag million views. Nang runa ita, taado tinagpapangas anaabak iti politika. Ayun, nang runa jay am-amu tayo anaglastog, anagrurutap ti kinalastog na. Nagpangas, ngam naaba mo nga road na. Nayunak man da ito iti music ngagkat-katawa. Sakbay ko nga i-post tap no funny, ha ha ha. At dabay gayam dyan in my deck iti Facebook. Kunak ijay, no nagrugit ti panggap mo alumaban iti politika, maabak ka talaga. Saan ka nga agbaligi kunak ijay? Adda agbaligi ngam apagdarikmat. Ala, adda manen amangirnadda. Sige. Ipos mo, tamagasangan tagsili, salbag kitday. Nay,
Root mo day tangkal na pwede ta. Uray lumakaya ko. Agpapansina mamma iti Facebook. Ha? Agpapansay. Anya tigad mo sa unangkal. Agarami dakban iti reels ko. Tay plaster ko man ta cellphone ko. Atay ta. Tay plaster ko. Anya? Alangar tangkal. 1, 2, 3, go! Daytoy kadangla. Wow, dangla. Para ka dagiti saan napagasatan ita. Agas dagiti ngiwat. Anapasma anang ipukpukaw iti madamati kampanya. Kan nagkarkari baro-aro pa. Baro anamdama. Dayto iti para kada kayo. Dangla. Wow! Dangla. Anya? Wow! Andat makuram. Mayat ka mo lang. Anya laki din. Maya tangkal. Ala, miksa mo. Tay post mo. I-reels mo tangkal. Sigurado, ang million views na ita. Anya laki din. Ay na! Yawanan ba'y na babae? Kunamlan asino nga pupos iti kakastoy. Ha? Sino dayta? Kan anyat impos na aya. Agasam man? Magdangla ka na, natalo ka na. Kun-kuna naman tan iti post na. Anya? Intun kun pagsasawak lang arod. Awan matkit di atin naganan na dito eh. Ngam amok adat ati patpatamaan na ti awanan bay na babae. Una yan dahi alani. Tila ipupos na mat. Nagpadada iti dahi alakay. Asino alakay? Nilakay Pedring Agasam mat. Kat kuna na mat iti reels na. Daytoy kat dangla. Para kadagiti saan anapagasatan ita. Ha? Day tamat ti kung kunana. May sama talaklakayan. Anya? Addan to aldaw dadag kita. Intun bigat matlaan. Mapanak ije balay na. Ay sus. Saan anasayat tayo jengar aramid na. Nay, apay ang kastauna iti panag-react mo iti reels ko. Kat saan ka ngayon naganan Saan man? Ngam amuklatan asyak ti patpatamaan nyo. Oo na yan. Oray naabak ka. No amom iti bagem nagbaling kalataan na siya. Saan ka basta-basta mapaspasagidan? Wano masaksakitan ni Danyaman amaboy buyam iti sokmed. Anya? Iti day tangay naramid mo. Kaslamla ipakpakaam mo agilti kalaunay. May papan iti politika. Awan innaganak iti day dyan impos ko. Kat adamot thinking ka. No nasair tirik nam. Awan bibiyang ko. Uray si Kalani. Apay. Anya loonay dagitiin ka impupos iti Facebook. Ha? Dangla! Kaskada, naabak! Apay? Asino ti patamaam? Siyak? Ne, apay akasta mo ti bagbagayo manong. Kat awam mo ti inaganak ija impose ko magdangla ka na. Wala ka nang magagawa na talo ka na. Kunaklaan mat. Awan mo ti imbagak ada kayo dayjay. Anya? Agungot kayo, ano inaganan kayo? Wano agong ungot kayo, gaputa guilty kayo unay. Amuyo iti bagbagiyo adakas, sinararamid yo iti tattao kasta ka day. Anya ka din dagitang ibagbagam. Oho, di kayo man agindiding awan amuyo. Isukit di naabak kayo at ti panggap yung amin, kat agpabak nang baban iti kwarta nga da iti gobyerno, nagtaod ka dagiti buwis ti tattao. Anya? Isu nga uray awan nagan yung kadagiti mabuyboy ayo iti Facebook. Kat ag-assume kayo, ada kayo ti patpatamaan. Nga uray saan, taamuyo iti bagbagiyo dayta. Tandaanan nyo
Saan nga amin nga aldaw kan gundaway kat kukwayo? Ay, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.